Zion zawl la a phuakpa hong pai in ah, dinin la khat hong sa mawk ahih manin ah, tuni pen zawl thu gen se ding hi hang. Jesu pen ngaihna vaw a ci masa pen Solomon hi in ah, tua khit ciang kei hi ding ka ci hi in ah. Ken vangngaih Jesu tawh sam bang khen lo ding cih la ka phuah pen tuma kum 20 dektak lai hi in. Ai-a ken khum zo lo ka hih ciang aman a dang khat na phuak in khum zo mawk in ah, tun ken tu tungin khum leng ama phuah dandan a phuak hong kilehsak ding dan khat hi. I taten hong makhelh pian dan hi in ah. Tuni in ah Topa hoihna i lungngaih khop dingin ah Solomon La a lian 2. Solomon La a lian 2, a neu 10 panin ah sim ni. Hong pai in ngaihno aw, hong zui in it luat aw. Phalbi vengta a guah zu nawn lo hi. Gam sung tengah paakte pal a, lasak hun hong tung ta hi. Gam sung tengah vakhuhamte kiza ta hi. Theite zong min ta a, lenggah paak gimnamtui zong kiza ta hi. Hong pai in ngaihno aw, hong zui in it luat aw. Suangheng kawma vasa bangin nang na bu ni lo hi. A ngaihbang na mai hong musak inla, a lungzuanhuai na aw hong zasak in. I lenggah, i lengguite paak ta ahih manin, ngiano hon in a suksiat ma-in tua ngiano honte man ni, hong ci hi. A lungzuanhuai na aw hong zasak in. A ngaihbang na mai hong musak inla, a lungzuanhuai na aw hong zasak in. Late 63, a neu 6 panin. Lupna tungah nangmah hong ngaihsun sunin, zan thapai-in kong lungngaih ngaih ciangin, guhngek le sathau ne bangin ka lungtai mahmah a, lungdam mahmahna tawh nangmah phatna la ka sa ding hi. Bang hang hiam cih leh kei a hong huhpa na hi a, nangma hutna sungah lungdam inla ka sa hi. Nangmah ka hong bel a, nangma taklam khut in keimah hong len hi. Na taklam khut in keimah hong len hi. I pulak Topa kammalte i tan ciat a Topa'n thupha hong pia hen. Thu ngen ni. Itna dim Topa Pasian, nangmah hong itna kote it tham lo, ngaih bang lo hi ta leh ung, nong itna, nong ngaihna thute tuni-in ah hih lai mun ah hong paikhawm na tanu na tapate mai-ah pulak hi ding ka hih manin ah, a lamdangin nangmah mah in amaute lungsim tawng lamah a kha sung pan un ah a telzaw in ah na hilh na gen na theisak inla, hih a zak uh a kammal un ah a nuntakna buppi khelin nangmah tawh lamton khawmin, nangma maipha ngah in ah mite maipha ngah a, leitung a nuntak sung khempeuh uh a gualzo nuntakna a nei kim ciat tate ahih nadingun Kha Siangtho in mimal kim hong lawng ta in ci-in Jesu min tawh thu kong ngen hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Siamah Niang Sum i laphuah a la thulu zatsak ding hi hang. Tuni a kong gen nop pen Jesu maw a thupha. Halleluiah. Thupha deih zaw ding maw, Jesu deih zaw ding cih thu hi. I Lai Siangtho simna in ah, zanin nangmah hong ngaihsun sunin, nang bekbek kong lungngaih ngaih tak ciangin, guhngek le sathau ne bangin ka lungtai mahmah hi ci. Halleluiah. Zanin gamdang ka pai nading ka ngaihsutsut tak ciangin ka lung a tai mahmah hi ci lo hi. Zanin tai inn le mawtaw ka neih nading ka lungngaih ngaih ciangin ka lungtai mahmah hi ci lo hi. Zanin ka monu gitlohna teng ka lungngaih ngaih ciangin ka lung a tai hi zong ci lo hi. Zanin ka teeknu ka thuak lahna teng ka lungngaih ngaih ciangin ka lung a tai hi ci lo. Nangmah bek hong ngaihsunsun in, ngaihsun bek zong hi lo, kong lungngaih ciangin, halleluiah, Pasian kua hi mawk taktak ahi hiam? Jesu kici kua hi taktak mawk hiam cih pen nangma thute ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut ciangin ka lungtai cihtakin tai hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi khat thu na ngaihsutsut nak leh enna le huatna muhdahna bek om ahi ve. Na phak zawh lote ngaihsun lecin kei sa pil zaw siam zaw zong hi tuan lo tua. Amah metin kei sum sese a pil man hi tuan lo napi in ci. Mi khat thu na ngaihsut leh hehna hong om mawk ahi ve. A tua mi khat in zong nang gensiat kuaukuauna pen kuaman hong gen nawn kei zong ahi lel ding hi na, sum tawh guaih lo a tua na bila hong gen kik nuam khat om sia i cia khat in tua nu tua pan tua hong ci bek ahi ve nang ciah cianga. Tuate thu ngaihsut hong kul ahi ve. A kul lopi a kizanak thei ahi ve. Vial mahmah. Amah zong bang hi tuan hong hi vai ve, bang hi tuan. Lungnopna hong pia lo hi. Topa bek na ngaihsutsut ciangin, halleluiah. Khat veivei teh i dahna bek kingaihsunsun thei ahi ve. I tuahsiatna teng, i kamsiatna teng, mi bat zawh lohna teng zanhak zenin kingaihsun thei hi. Lai Siangtho in tua ding deihsak lo hi. I hamsiatna lam ngaihsun vanglak leng zong ei sanga gina zaw vive bek mu i tak cianga, ei pen kiniam lua mahmah, kineu lua mahmah ahi tak cianga, leitungah i pian nangawn kisika om ahi ve. Kamsia kisaka om hi. Ciangin Pasian bekbek na ngaihsutsutte bel lungdamna dang kul lo hi. Ei teng hi taka hak kikkek geuh a, tu timtema halleluiah i cih theih nadinga a nuntakna hong pia ngiata Jesu in hong lei hi mawk kei leh i veka hell khuka tung dih viang. Mei-a mi sawlkhak zong liak zakzak kei viang mate. A tua bek zong sasa lua hi ve hang. Ei pawl vai ding taktak pen i vek khuazanga hell khuk lamah kizui ngitnget ding. I ve, ei vai taktak ding pen. Khat pan thu ngen khial ci mawk ahi ve. Topa Pasian na it na tate hell khuk sungah hong puak inla ci kha mawk in. A tua tawh la kitawp thei nawn lo cia. Tua pan hong lakhia kik leuleu inla ci ci pong mawk ahi ve. Pa lungngai lo ngela thungente a tua ci thei mai ve. Ihmut suak pipi khawng thu ngenin, Topa Pasian, nek ding a nong lui na hih man ka lungdam hi peuh ci mawkmawk lupna tung panah. Pawl i vai ding taktak pen hell khuk a tung ding hi mawk in, tua hell khuk tawh na kipelh nadinga Pasian in a tapa Jesu hong pia in hong gumkhia in ah, vangam tung ning ci-a hak kikeka i tut theihna bekbek pen Pasian kiangah a dangte ngethuai nawn lo ahi ve. Lamlamhuai khinta hi tua bekbek pen. Halleluiah. Hih leitunga kum 40, 50, 80 a sauzangten tua i zat pak ding nangawn tawh hih zahtaka buai-a tuate neng khat bangin a te lungdam cihtaka lungdama i hih mawk leh tawntung hell khuk a tung dingte vangam tun nadinga Pasian in ah hong gupkhiatna thu bekbek pen ngaihsunsun lellete lungtai mahmah hi ci mawk ahi ve lawmte. Pasian aw, nangma thu bekbek ka ngaihsutsut ciangin Pasian a i ngaihsut leh pen heh nading om lo pah lian ahi ve. En i hih, ama dia i hih zawh bangmah om loin aman hong hihsak zawh teng bekbek lungngaih ding om ahih ciang lungdamna om ahi ve. Mi thu na ngaihsut leh bel ei zong i hihsak zawh om vial ahi ve. I u i nau i lawm i gual khat ciatah nikten puansilh neng khata kipan a inn a lo ding khat na khat i vaihawmsak, Malaysia pai nang bek i vaihawmsak om ahih ciang tua na phunphun uh tua ahi ve. Malaysia pai nang kei sikhia tun US khawng a tunteh leitawi nangawn kingah nawn lo zen mahmah na cih pen a tua hi pai ve. Mihing thu i ngaihsut cianga bel en zong amau a dinga i hihsak zawh pawlkhat om vial thei ahih cianga i hehsuahna hong om thei mawk ahi ve. Ahi hangin Topa aw, nangma thu bekbek ka ngaihsutte bel heh theih nang mahmah om lo hi a ci mawk ahi ve. Pasian in hong hihsak vive bek ngaihsut ding om in, en ama a dinga i hihsak mahmah bangmah simtham om zo lo ahih cianga Topa hoihna bekbek a lungngaingaite a lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ah Pasian pen i biak i pai ding bek hi lo in ah i it ngiat ding Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Na kiangah ciang na hopih inla, lawm, Pasian pen bia bia kha bek mawk ing in ah, tua kipan it mahmah ta ning na ci ciat dih uh. Halleluiah. I Lai Siangtho simna khat in, ngaih bang na mai hong musak inla, ci mawk ahi ve. I Topa Jesu tangvalpa in ah pawlpi ahi nang le kei a nungakte hong helna kammal hi. Hoih lo thei vivei mahmah hi ang Zomite pen. Kei pen video nasem khat ka hih cianga mi hoih zongzong mah hing i Zomi sungah. Ka pai kawikawina zong nungakte khawng en en kha in ah mi ban hong mawhsak khak ding dah ka hi ve. Kei a lawm ngaih, a zawl mit sawm hi lo in ah kua kizang thei ding a mi hiam cin mun thak khat bang ka pai le khuadak dah kha ka hi ve. Lawmte in ah sia video nong zaihte a mel zong a hoih zaw deuh lamlam hong zang lecin hoih ding hi cin zat sawm mah ing, a hoih a om ngiat lo hi hang ka ci hi. Pen om le a kizang nuam lua hin a hoih a om ngiat lo hi zen hi ve lawm lo. Het lo napi hang Pasian Tapa in hong hopihte a ngaih bang na mai hong musak in ci hi. Halleluiah. I ha bang toksim vivei mai ta le zong a ngaih bang hong ci mawk ahi ve. Halleluiah. Na kui ta le tom ta le gol ta le neu ta le ahi bangbanga hoih hong sa hi mawk. A ngaih bang na mai hong musak in. Halleluiah. Nang tawh kimuhmuh nuam a sa Topa khat i neih khak pen hampha hang. Thu khawng na ngette amah nuam mahmah hi. A ngaih bang na mai hong mu hi mawk ven. Topa aw, nang tungah ka lungdam hi. Topa aw, ka pawlpi a ding, Topa aw, ka innkuan a ding, Topa, ka tate a dingin, ka mipihte a dingin thu na nget a, na lunggulhna na pulak teh a lungzuanhuai aw a zasak hi mawk hi teh. I Topa in tua teng za nuam hi. A ngaih bang na mai hong musak inla, a lungzuanhuai na awte hong zasak dih in. Suangheng kawma vasa bangin nang na bu hi. Ute naute, pulpit lam a ngah den kei. Sia Khen Kipte, Sia Zelpite, Sia Do Khupte pen a thupi deuh hi lo hi. Jesu in zong a muh nop deuhte na hi tuan khol lo kha ding a, no sang a nunggual lamate khong ka muh nop zawk ven, no teng kitak lah nau ciang cih mel zong kithei lo. A kam tong pau suk pahpah loh mana ko pawl ahi lua dan khat hang hi phei gega pong hi na. Lungsim kitamzante aman a zong hi mawk hi. Kei kizang thei mawk keng cia ko a pulpit ngah den pawl bang ka lungsim uh ah hih thei mawk keng ei ka cih khak uh leh ngaih bang hong sa nawn lo dih le lai ve. Nang a nunga tu khinkhian a, a mai zong a neh ngam lo a, thu zong a giasa ngen thei lo khat, thu nangawn kingen thei lo lawmlawm, thungen hang kiseh khak ding dah cih takah a dah khinkhian khat. Tua mi pen Pasian in thupi sa hi. Suangheng kawma vasa bangin na bu hi ci hi. A mai-ah thugen zakzak Sia Do Khupte, Sia Zelpite sang hong zang thei zaw thamtham lai ing. Bang dia nang kitahkhia lo, nang bang dia kiselsel na hiam hong ci hi. Paikhia gawp ding, halleluiah. Thu ngen lel ding. Ko zong ka nget cil a siam lo. Ka sanggampa khat un hong kisinsak in ah, ken bel panto in a tawpna dan khat tun in amen kipia thei tom mahmah. Ka lawmpa in hong ngen in, Topa Pasian aw, tuni tak ka kikhopna uh pen a ban pai nawn lo. Kuamah lah hak lo, mitsi a kiom ahih ciangah a hahsak dan ding, a tawp dan a man thei nawn lo dih ven. Sauveipi ka kun khit uh teh a mi a na sam dan, amah bel a hah sawtpi hi tuak ahi ve. Ko dang teng mitsi lai ken tua a sawtsawtte hong a na kei sam hi dih ven. Guai, tua zah ci phot dih ni ei. Mai uh a thugengente, lasasate zong a siam a, a siamsa suak kuamah om lo. A ngaih bang na mai hong musak in, hong kilakkhia in, a lungzuanhuaina aw hong zasak in, suangheng kawma vasa bangin na bu ni lo hi. Khangno tampi om hi hang. Ka lungdam hi. Ni khat ni teh Topa pulpit ah a inntek mahmah dingte hi uh teh. Halleluiah. Cina damsak ziahziah ding, khamangthang a man ziahziah dingte pen tun a mai neh ngam nai lo hi mawk ahi ve. Tua manin i Lai Siangtho in ah suangheng kawmah vasa bangin na bu hi. Hong pai in, a ngaihbang na mai hong musak inla, a lungzuanhuai na haw hong zasak in. Na cin loh pipi mah nang le nang mawh neih na kisak kei na, Pa mai mu dingin kilawm keng na cih kei na, lungzuanhuai aw pen Topa in za nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa Jesu pen ute naute, zawl ngaih a i ngaih ngiat ding, lawm ngaih a i ngaih ngiat ding hi. Mi khat si dektaka na ngaih mateng a khavang kitang zo lo ahi ve. Khavang tang cih bang i theihna khangnote in, khavang tang a cih cianga mi khat tawh hoihtaka kingai-a na kiciam khit uh leh kuamah ngai thei nawn lo ding, ngaih nading mun om, mawh theih khialh theih nading mun bangah zong om ta lecin tua khat na ngaih khitna hanga kikep siangthona pen khavang tang kici ahi ve. Na ngaih kei lo khat hi khavang kuan tang zo ding. Baih lai dang ding maw tua. Ama hong ngaihna sang banga nang ngaihna a liat zawk cianga a khavang kitang zo vai ve. Nungak khat na ngaih lo ta. Tua pen nungak dangten zong nang ngai. Va vak khawm ni bang ci kei. Zong ut pianpian. Ahi hanga bang ngaihsun na hia? Na ngaih luat khat om khin ahih ciang vak khawmin aman hong mu mawk leh mate. Hoih lo ding ahih ciangin hih pen vak khawm kei ning. Ahih kei leh ngai mahmah ta mawk, ka zi dia khensat khin kaite kilawm kei na cihna in, amah na ngaih luatna in tua siatna khat na gamtat ding pen hong kho zo ahi ve. Nakpi taka na ngaih loh takin bangci ding na hia? Tua pha hi ngei pai o leh na ci lel kibang. Jesu pen ngaih cih taka na ngaih leh bek a deihna bangin ta zo ding hi teh. Halleluiah. Hong gumkhia pa hi cih ciang beka theih ding hi lo. I Lai Siangtho in Topa aw kong lungngaih ngaih ciangin ci mawk hi. Ama thu bek ngaihsunsun ding, lungngaingai ding, amah pen phawkphawk mai ding. Aman kei hong it lua hi cih pen thei ding. Halleluiah. Ngaih cih taka na ngaih ngetngut ciang bekin a khavang tang zo ding cina. Ama nasepna zong nuamsa ding hi teh. Halleluiah. A mi mahmah ngaih phot ding thupi hi. Tuni ciang Zomite in i lungngaih tampi tak pen Topa hi lo mawk hi. A thupha na hi zaw hi. Bangci leng hau thei ding, bangci leng lian thei ding, i lupna tungah i ihmut masiah i ngaihsut pen i tate bangci ding, koi a sang puak ding, kua gam a kahsak ding, koici leng mi ban ding, leitung a ding bekbek Pasian i a thupha. Jesu maw a thupha mate. A Jesu lungngaih ngaihna sanga Jesu in kei hong gumkhia a, kei hih banga a suakta hi nga cih lungngaihna sangin Jesu thuphate, inn le lote, sum le paite, ngun le khamte, pilna siamnate, vangliatna, zaliatna, minliatnate bangci ngah theih ding ka hiam cih ngaihsutsutna in hong tuam ahih maninah i ngaihsut zahin ngah lo hi hang. Mi ngah ding thupi hi. Halleluiah. A Jesu mahmah na ngah phot ding thupi hi. A Jesu mahmah nang tungah hong lungdam phot ding kisam a, nang zong Jesu tungah na lungdam phot ding kisam hi. Tua hi leh lungnopna ngah ding hi teh. Dena Pauno la khat na hong uh cin kong tun manah zawl la peuh hi mai ven tawh. U Pauno la phuah siam ahi ve. Ngai nang tawm leng mun khempeuh nuam e ci se ahi ve. Tangvalten phuah behsak lan ngai nang tawm leng ekbuk sung zong nuam e ci zezen ahi ve. Mi khat ngai lo mahmah ta na hih tak cianga tua mi khat nakpi taka na ngaihna in na kim le kiang zahtakna zong hong beisak lel ahi ve. Lam bang a phadawm lai hin gamdang bang pai leng tua a kingai luten kim le kiang awlmawh het lo mawk ahi ve. Dang a pen kigualh ngen nga tam deuh ahi ve, ei kia bel phu zo peuh leng i tun nunung hah a mailam phu tentan leng hi thei inah. Gamdangte kia pen a tung masate kikheng thei lo cia kigualh ngen nga thi inah. Khatvei bang an nek an sai thupite nangawn ang kigualhsak ta zen ahi ve. A sungah tutna dim ahih ciang kigual phenphan in. An kine ding a kipai hi in ah, ka mai-a tegel kinak ngaih luai cianga an kimuammuam kei ka mai-ah. Hong awl maw het lo maw kai bi. Ai i kizompih liante cia mailam nga kiciomte khin vai cih veivai det zong la mi lakah kilawm tuan lo. I cih vengvang mawngmawng zong lang hi tuan khol lo. A va en gega leng la a eng pian bang leng kilawm in hoih lo zel in. Omdan ding thei pha lo khat ang koih pong mawk uh ahi ve. Amau ki-it mahmah khin le lai cia kei a gei-a Kawlgam mite khat ding phenphan pen amau thu ang sim kha lo ahi ve. Nak ki-it mahmah le lai cia amau kidaipih ngam ahi ve. Jesu na it mahmah ciangah daipih ngam ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Zu khawng za khawng nambat 4 khawng ten lawm aw cia hong zotzot hanga ut lo ding na hi ve. Ko Jesu tawh kingai khin ung. Nambat 4 lawm khawng a ngai zo dih nawn keng. Ka kingaihna uh pen cik lua kui tung lua hi. Hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na ngaih mahmah teh na nuntakna hong hoih ding. Na nuntakna a hoih tak cianga bangci ding? A dang na teng kipia thuah ding hite ngah ding, tua i deihdeihte ngah dih lai hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen zawlngaih a a ngai thei leh a min daipih ngam pen nungzuite hi. Nungzuite Jesu sih khit amau teng kipat cil phet uh a kiman mawk ahi ve. Uliante kiangah kipaipih, thu kisit, kitawng, kitaigawp, thukhen zum tung ahih cianga thukhen zum a tung peuhpeuh bel khat zawzaw mimawh cihna ahi ve. A nih a dik cih om thei lo ahi ve. Saklamte lai-a siampa khat in golhguk nek hat luatna thu a at in ah thu kinei khat omsak ahi ve. Numei khat kibuan in tua thu kineisak. A numei nu'n gen in ah, aw, kei ka ut lohpi hi in ah hong pumkai in ah hong buangawp nginge in ah ka ut lohpi hong sual hi, a cih leh a thukhen mangpa'n tua a dik ahi, ci ci. A den cia pasal pa'n gen leuleu in, tua banga ka buan hi peuhmah kei ei, hong kaikai hong zolzol ahih cianga thacial kuan hi zaw ing ei, ci. Tua cih leh a thukhen mangpa'n a dik ahi, ci leuleu ci mawk ahi ve. Tua cia a kianga pastor pa mah cia a lungkham ta in ah, thukhen mangpa, nang a numei in gen leh la dik cia, a pasal in gen leh la dik na ci mawk, tua bang thukhen om thei ding maw ci leh, tua zong a dik ahi, ci ci lailai mawk ahi. Thukhen zum a kitun limlim leh bel a mawh leh a dik khat om hi ta ahi ve. Nungzuite thukhen zum a tung mawk uh ahih cianga mawhsakna munah tung uh hi. Kitawng gawp hi. I biakna khel ding, i minam a langpan mi hoih lote hi uh teh ci-in ah mi khempeuh in ah mukhial hi. Sawltak a lian 5 a neu 41 ah om ding hi. A kammal thupi sa hi. Thukhen zum pan a pusuah ciangah a kammal uh thupi sa hi. Halleluiah. Nungzuite pusuak khia uh a, Jesu hangin a min dai dingin Pasian in kilawm hong sa hi ci-in a lungdam mahmah uh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu hanga dai pen amau na angtang mahmah mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hanga dai ngamna, hailawh ngamna, daipih ngamna, sup ngamna, tua thupi hi. Halleluiah. Tua Jesu na daipih ngamna zahzah, na minsiat lawh zahzah, ama dia hun na bei zahzah, ama dinga khitui na luan lawh zahzah, ama dinga minsiatna na tuahna zahzah pen Pa Pasian in nang dam sungin ahih keh na tu na tate ah thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Ko kansau pen inn tawm in, ahi hangin Pasian nasem tam hi. Bang hang hi ding hiam ci-a ka lungngaih ciangin Khup Topa Silver Jubilee laibute ka sim takteh, ka pu Hen Khua Thang kansaute pen Zomi teng laka Lai Siangtho sang a kah masa penpen na hi in ah, sangmangte kiangah. Tua pana piantik pai dinga mi a kisapte, piantik paite i a kamphen dinga piantik a kipaisakin tua na si. Ko theih ma pekpekin ka pute un ah biakna adingin hahkat takin ah na pangin zu le sa tawh a kiom lai-in ah Topa a na biak man un ah a suan a khakte khangah ka tawm na zah ding un ah Pasian nasem, Topa in ama nasem ah hong zat tam hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu zawlngaih a na ngaih zawh zahzah, ama hanga na siangtho ngamna zahzah, ama hanga mindaina na thuak ngamna zahzah, ama hanga na piakkhiat ngamna zahzah tawh kizui-in nang khang, na tate khangah Pasian in ah hong thuk ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tanglai a ten Pasian pen a thupha deihte hi lo in ah it ngiat ding na tuatua ahih manin na lung ngaingai uh hi. Joseph thong sungah kikoihin Pasian kam khat zong gensia lo hi. Late laigelhpa in Joseph thong kiat dan pen a gawl ah zong sikkol kibul hi ci mawk ahi ve. A gawl ah sikkol kibul a, a khete kol in na sak hi ci, a khe ah la kol kibul hi, a gawl ah zong kibul hi ci mawk ahi ve. Tang thei het lo a kikoih hi. Ahi hangin amau nong hauhsak le kong bia ding hi Topa a ci nam pawl na hi lo ahih manin tang thei kei lo a, a kitawlgak kei hun laitakin zong Topa Pasian na gensia lo hi. Halleluiah. Te, na pasalte un ah na cidam na hoih mimek ciangun na vakkhop uh te hih ka lawmnu ei, ka lawmnu hi ei hong ci hen la. Cina damkang gawng geigai khawnga muk khawng kitam nimnumsa a nam ciangin hih bel ka vengte hi hong ci le na nuam dia. Hoih ta lecin, hoih ta kei lecin hong meihset simin ka innkuanpihnu hi, leitunga mi khempeuh sang hoih ka sak zawk hi hong cihte i lungkim ahi ve. Kidaipih ngamna pen i lungkim ahi ve. Halleluiah. Jesu pen zawlngaih a na ngaih nak leh na pa a sih ni, na nu a sih ni, na zi a sih ni, na pasal sih ni, na tate sih ni nangawnin Jesu pen keima pa hi in thupha ka sanna pa hi na cih teitei ding hi. A om mana si hi ven. Zi nei lote, cikmah zi si ngei lo ahi ve, zi mu zo lote. Zi na muh zawh le zi si thei dih pan zen ahi ve. Thupha ahi ve. Halleluiah. Zi si hi, zi mu zo hi. Na haksat pen ni, leitung mit ah thupha na san het loh ni-in zong kei a dingin Jesu pen hoih mahmah hi. Tuni a ka thuak haksatna pen bang hang cih thei nai lo ka hih manin ah teci ka pan theih loh hang, keima Jesu in pen hong it mahmah ka lawmpa hi mawk ahih teh ka siatna hong vaihawm ngei lo hi. Kei ama tungah khasia lo hi na cih takteh a daipih ngam na hi ve. Nangmah piak ding thupha pen aman na ngaihsunsun pah ding ve tua na cih petin. Halleluiah. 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 Thupi hi ute naute. Kidaipih ngamna. Tun a Jesu it lo ih cianga, it ding zah it zo lo ih tak cianga thupi i sak tam lo ahi. Na nengno khat na neih zong thupha hi ve ute naute, tu zingsanga na meh ding uh na lei zawh uh zong Topa thupha ahi. Nakpi pia halleluiah cih ding hi ve, tuni an ngawl tampi om ding ven leitungah. Aia tawm man ahih ciangin halleluiah ci lo hi ve. Zingsanga na meh lei lai uh a halleluiah na cih loh hang, inn nuai na kumsuk tak ciangin ah hih Mercedes mawtaw pen na ngah ding hi hang cih teh halleluiah ci to kei ding hi cin. A mi it kei leng a thupha pen lungdam huai hak mahmah ahi ve. Ahi hang a mi it leng bang ci? Lawm ngai ngei tek tu temtam hi lel viang mate huai. Lawm i ngaih luat tak cia bang ci a? A mi nak it lua limlim hi cianga nungakte khawng bang tangvalten ballpen khat leisak tawm man lua tul man hi zezen ahi ve. In luat tawitawi in a mang fia khia ci. Kuamah muh lote nam zel lai. A naute om maw in sangin khawng a na keng a zon kikte mu lo. Ai cia ka ballpen e. Thei kei veng ka ballpen e. koi a koih na uh a, ka ballpen e, nang i ngel ni teh ci nau teng tawh a pan ah kitua ci lualua kul kei, tua ballpen zenzen a dang khat lei kik le ci nai lel ve. Kul kei, tua ka deih hi, ka deihna khat tam hi, ka deihna khat tam hi. A nau in ken sangkah va kahpih le lawmte tawh kimawlin mangsak hi veng. A hoihzaw khat hong leisak lel ning, a hoihzaw deih lo, tua mah va zong pai na muh masiah. A dang deih lo hi mawk ai. 1000 bek man hi ci zen. 10000 man khat tawh hong kheng ning ci le deih lo, deih lo hi mawk ai. 1000 man deih zaw bang hangin a mi it hi ven. A mi it lua limlim ahih ciangah amah tawh kisai-a hong pai khempeuh pen hoihsa lua hi mawk ai. Hoihsa lua, lungdam den hi mawk ai ve. Jesu ngai lua mahmah peuh lecin amah tawh kisai-a tuni-a na san thuphate tam man lo na cihte zong na lung hong dam zo ding ahi ve. Tua ciang piak thanop huai ding na hi ve. Bang hangin a tawm na sante zong halleluiah na cihcih na hih ciangah tua bangte pawl piak tham hong sa ding ahi ve. Thupha khat sang samin ka vengta dan khat ka ngit ngel uh in second hand khat kilei lel tak na cihcih ciangah tua second hand lei nang hong pia pa a lungkim lo ahi ve. Kei hong piak hi lo maw, nang zon zaw bawl zaw hi lo pi ci ta hi ven maw. Pawlkhat in a tate nangawn hoihsa lo mawk ahi ve. Phiai phuai keu peuh ci phong mawk. Amah zong a hoih lua dan khat ah. Tate zong Pasian hong piak bangbang a hoih hi ngiat mawk ahi ve. Halleluiah. Topa i it mahmah phot lecin amah na itna in na lungdamna hong tamsak ding hi. Halleluiah. Na lung zong nuam ding. Bang hangin Topa aw, nang kong lungngaihngaih, kong ngaihsutsut, kong lungngaihngaih tak ciangin guhngek le sathau nek a bang hi. Amau hun lai-a dia ki-at hi in a hoih mahmah hi ve. Tunin siavuante kiangah ko ka Lai Siangtho sathau nek hoih hi va ci leteh na zuau hi, tuitu vei nute sinute hong ci ding. Kei bang Japan ten na sin pen na thau in tuam lua in ah kidawm in a thau ne ken ci dep in. Ne veve in tu dong paupau lai sam. Lai hun a dia tua saguh sungam a guh ngek le a sathaute pen tua hun lai-a vitamin cih khawng, a B12 cih khawng, B6 cih khawng om nai lo. A B mahmah zong po nai lo ahi ve. Tua lai-a a B limlim a po mah kigen hi na. A cihnopna pen thadimna mate, guhngek le sathau nek ka bang hi a cih cianga cidamna, a si dip kituan tawh kibang hi a ci mawk ahi ve. Halleluiah. Topa Pasian aw, nangmah kong lungngaih teh ci mawk ahi ve. Ka ta innpi sungah zong ci tuan lo hi a lawmte, ka mawtaw sungah zong ci tuan lo. Ka lupna tungah ci lel ahi ve. Lupna bilbel pen, i lupna penpen lupna hi lel ahi ve. A nip tung ahi zong, a sak tung ahi zong, mun khat peuhpeuh ah lumsuk inla Topa thu lungngaingai leteh tua pen ka tha dim hi ci mawk ahi ve. Ka lungtaih cihtakin taih hi ci. Halleluiah. Zanin ka lupna tungah nangmah kong lungngaih ciangin suna lungngaihsa bel phadawm zaw dih ahi ve. Amah i lawmte inn hoih lo hoih khawng, a tanu tapa hoihte khawng a kimuh loh laitak hi inah thu lungngaihna lem dan ahi ve zan pen. Suna bel kihak khak uau thei dan ahi ve. I khawng ahi vekpi a thu ngen luailuai in a gingngawh khat om le halleluiah, halleluiah, Topa Pasian aw ci. Suna bel hak uauna om thei. Zanin lungsim siangtho takin ka lupna tungah nangmah kong lungngaihngaih ciangin guhngek le sathau ne bangin ka lungtai hi Topa ci mawk ahi ve. Nangmah phatna la zong sa ning ci hi. Halleluiah. Nangmah pen keimah hong honpa hong hupa hi teh ci. Halleluiah. Ute naute, Topa lungngaingai kha lo ih manin lungkhamna i inn sungah hong tung hi. Ei thuak sangah a haksa zaw thamtham a thuak mi tampi tak a om lam thei kha loin, ei thu ei la teng bek mah ngaihsunsun ih manin ei nuntakna a haksa pen bangin kituat khan kikhuisa hi. Lupna khawng nuam mahmah. Ahi hangin tua lupna nuam mahmah tungah kikhuisasa thei hi. Bang hangin? Topa Topa kei tungah bangzah in hoih hiam cih lungngaihna tawm hi. Topa hoihna lungngaihna tawm ciangin i khangualte, i kim i kiangte enna in ah hong vuk a, khasiatna hong pai hi. Topa sungah lungkim mahmah in amah Jesu ngiat a, a Pasian pumpi mahmah it phot, ngai phot lecin na hih bangbang lungkimna hong pia ding hi. Halleluiah. Na hih bangbang na lungkimna in na ma hong sawnsak ding hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Ute naute, a piang nai lote ah zong i ki-it luat hi, lungdamna mai vi. Lawm khawng kina ngaih mahmah leng, numeite bang zong, nungakte, deihtak a lawm a ngaih kei uh cianga a lungsim ah nupi ding khawng a kithawithawi uh ahi ve amau zong. A u thang bang tawh a kingaihna teng lungngai in, ni khat ni teh kiteng ding, ta nei ding ci a phet lung khawng bang ang a tawi leplap a nawi a pia kholkhol pian ahi ve nungakte. A kisinsin ahi ve. A lungkim zo ahi ve. Ngaih mahmah i tate khawng lawm a ngaih ding pen kham luat ding zong hi lo. A lung uh zong duai tuam ahi ve. A hoih taka hong kingaih thei uh le maw. Lawm ngai lo lua khawng zong na zat ah kiom la, zi nei lo, ta nei lo a, sauveipi om pen lungsim zong tom thei ahi ve. Hong kho ding om pha lo ahih cianga kingaih luatna in lung zong duaisak ahi ve, ute naute. Bangzah nei ka hiam cihte tungah a lungsim nga lo hi. A it luat pen tungah a lungsim nga in, khen cih taka kikhen ta le zong kikhen zo lo ahi ve. Ko khuate bang tanglai-a te khat na kingaih lua in ah, a hianga khen cih taka na kikhen ahih ciang zawl ta in, lo buk a ta in ah, tua a buk kong kilehkhak un ah, tua khit teh a buk hal in a nih uh a sikhawm ding ci-in buk hal. Kikawi lenglang sam in ah buk a hal uh leh, naksat lo mahmah ahih cianga a lawmpa lengkhia zengzang mawk ahi ve. A lawmnu pen tua kanglum si in ah, a tua a kat khit, a mei zong a mih a vot khit cianga ka va kawi kik le ci ci zaw lai hi ve, muhdah huai dan. Khat veiveite numeite zong a hoihna om vial ahi ve. A cih vang lak uh tangtungsak nong uh ahi ve. A lawmpate a khem theih mah bang uh a, a thuman vang lak uhte zong i pu a dan a na khem bek mah uh zong hi sam in, tu na pe a cih vang lak uh le si ngam mawk ahi ve. Khat veivei i tanute khawng zong a ngaih lua tam nak le si diktaka khen ding zong hi khol lo mawk ahi ve. Na khan tawntung in ah hong vak den kei zo ning i cih khol kei le mate. I lamet loh pipi zong a hoih mah a suak thei hi in ah, pawlkhat in tate lungsim na zen khawnga khen in hailawhsak dedek a koih mawk ahi ve. A tawmnate a lawm ngaih tha zong dai cia kuamah ngai nawn mel lo in nungak kul khawnga om tampi tuak kha kai ve, kei vak kawikawi kai cia. Mi ngaih tata bang val thei mawk ahi ve. A pate zong na gen a kin ah, mi in a ngaih luat tak cianga, tuate hi zaw le, tuate hi zaw le, tuate bel hi dektak sam in ah, a hau lo taktak pha nai kei na peuh cici in ah, a tawpna cianga valsak thei uh ahi ve. Ki-it luatna in vantung lam ki-it nai nai lo, leitung lam ki-it luatna in zong thu tampi tak hoihsak hi. Mawhna tampi tak maisak mawk ahi ve. I ngaih luatte hoih lohna pen a mu lo zong kilon kimu sam in ah, a mai hoih lo khawng mu sam ding hiang mate, ki-en mun mahmah ahih cianga, a hianga it lua ahih cianga hoihsa lel hi ve. Leitung ki-itna in zong mawhna tampi maisak hi. Mi khat pen na itna na va lah zawh zahzah, aman zong hong na it kik. Kithuahpih na pawlpi mi khat, ahih kei na siate khat peuhpeuh, ahih kei na hausate, na itna va lak den kei lecin mihing khat lellel zong tamveipi itna na va lah nak leh ama lam pan zong itna hong pai kik hamtang hi. Na Pasian naseppihte uh kal khat kizom niangtui taih lehteh, a ni giat ni bekbekte leitawi zena nang hong taih kik ding hi. Leitung mihing khat nangawn tungah itna va laklak, va laklak lehang, ama kiang pan itna ngah kik hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna in ah Topa pen a it ngiat, a lungngai ngiat dingin hong deih hi. Halleluiah. Gina het lo hi taleng, a ngaih bang na mai hong musak in ci mawk hi. Halleluiah. Mawhna tawh kidim kei taleng, awtol thei pha mahmah lulu ta leng zong a lungzuanhuaina hong zasakin hong ci teitei hi. Halleluiah. I vekin a Topa zahtakna tawh dingto dih ni. Te naute, hih leitung nangawnah lawm hoih i neih ding haksa hi. Hih leitung mihing khat lellel nangawn a lungsim na tuah ding haksa hi. Hih leitung mihing khat ahi lel khat nangawn a maipha na muh ding haksa hi. A diakin nang sanga a gina zaw mi khat in a gina lo zaw nang pen hong hopih masak ding baih lo hi. Hong maivil masak ding baih lo hi. Leitung mihing khat nangawn in amah sangin na ginat zawk, na ginat kei zawk nak leh hong thusim lo lel hi, ute naute. Ahi hangin tuni in ah i Topa Jesu in amah nang sangin gina zaw tham hi mah ta se leh, amah nang sangin siangtho zaw tham hi mah ta se leh, tuni in it luat ngaih no aw hong ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang Topa koi-ah om na hiam na cih ma-in hong pai in ngaih no aw, hong pai in it luat aw hong ci ta hi. Topa kong pai thei ding hiam na cih ma-in hong pai in hong ci hi. Nang a gina mahmah ding mi khat pen suangheng kawma vasa bangin na bu hi hong ci hi. Na tungah talent tampi Topa in hong piak om a, zang loin bukpih na hih manin ah, nang le nang zong na nuntakna kilamsang thei loin nang kiangah a kikoih thuphate pen midangte in ah hong noptuampih thei lo hi. Ute naute, Topa Pasian in tu sunin tu nitakin nang hong thei hi. Halleluiah. Aman na min tawh nang hong thei a, a ngaih bang na mai hong musak in ci ngiat ahih manin tuni-in ah a ngaih bang i mai Topa musak ding hi hang. Halleluiah. Lunggulhna dang khempeuhte nusia in Topa bek lungngai ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, kiman mahmah hi. Topa maipha zon pen vantungah ding bek hi loin leitungah zong kiman hi. Jesu na ngai lua mahmah kha hi kei leng, no tek mai-ah hih bangin lungdamna thu gen kha lo ding ing a, Zangkong hong pai nangawn leng ka zin tun nang mu zo lo kha ding hi. Ute naute, ahi hangin tua Jesu pen sunin zanin na samin, Kansau khuata gampalak khat panin, Jesu aw, nang hong it ing cih bekbek tawh khitui tak keuhkeuh zoin Jesu ka ngaih tak ciangin, ute naute, ka pianthak a ka singlamteh phuh khat pen singgialte khukhunga ka phuh hi in ah, ka pu Am Thang tawh a lui ciangin ah, amau a hoih zaw khat tawh na khekin, ken tua singlui pen tu-in ah Kawl ah puasuk in ah, hoih taka neusak in, lettamate bawlsak in ah ka thunget buk ah koih hi. A hang pen 1991 kum January ni 1 ni, kum thak ni in ah tua singlamteh phutin, kei puan hi lo, ka lawmpa puan, kei nget pen a puan sungcilh, sawtcia khat hi in ah, a hoih lo, a khai dingdiang khat, puan khat bek nei ka cia ka sawp cianga tua a gam kikala ka silh theih ding puan liangkhai liklek khat ka nget pen, aman a singkuang va hong in hih banga a gawlan nei khat hong pia. Ka lawmpa puan ngenin aman a hoih zaw khat hong pia in ah, tua mi puan ka nget khat silh kawm in ah, tua singlamteh kawi in ah, kei a dinga singlamteh tunga a sipa Jesu lungngaingai, lungngaingai in thu ngenin kap ing a, ka lawm teng khempeuh a khawl khit teh nai khat bang kei kap lai hi. Tua singkawi tintenin mi puan kawmsa khat a, mi puan silhsa khat a thu ngen a, ka kahkah a Jesu ka ngaih luat pen Jesu in hong mu mawk hi. Halleluiah. Amen. Ka piak mahmah in ah vision tampi tak Topa in hong pia a, tua Topa hong lahkholh tampi takte pen tangtung khin ta hi. A tangtung lai ding zong hon khat om lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ken a sing ngiat nangawn manpha sa ka hih manin puasukin Kawl ah tun inn tungah ka thunget buk sungah koih hi. Ute naute, Jesu ngai lua mahmah a, it lua mahmah a, na dang khempeuh sanga Jesu telzaw a na ki-apna pen in na nuntakna a sangpi in hong lamto thei hi. Nang san, nang ngah, nang tankhak dinga a kilawm lo thupha hamphatna tampi hong pia hi. Bang hangin? A ngaihbang na mai hong musak in, a lungzuanhuai na aw hong zasak in. I lengguite pakta a ngiano honin susia ding ahih manin tuate man ding hi hang. Jesu in gospel paipih dingin nang hong deih hi. Halleluiah. Pasian tatsa mi tampi tak ngiano hon ahi, dawimangpa in zu le sa, khamtheih guihtheih a ciahpih kik a milim biasak ahih manin ah, tua dawimangpa nasepna a susia dingin, a mangthang khate a man dingin hong pai in, i luat ngaih no aw. A ngaihbang na mai hong musak inla, a lungzuanhuai na aw hong zasak in. Suangheng kawma vasa bangin nang na bu ni lo hi. Hong pai in, i luat aw. I lengguite pakpak ta hi. Ngiano honten a suksiat man tuate man ding hi hang. Tuni-a nong ki-ap nading pen Jesu mai-ah a ngaihbang na mai na muhsak khit teh, amah tawh gospel nasep a semkhawm ngiat dingin Jesu in nang hong zawn hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, ken tua singgialte khuakhung taklak khata sing kikoih khat kawi-a thu ka nget pen nai khat nai nih val hun bei lo hi. Ahi hangin Jesu ngaihluatna tawh nai nih nai thum sung tua mualtung khata hun ka zat ziau pen in ka nuntakna tampi tak hong tawisang mawk hi. Topan minthanna tang hen. Tu suna hih munah themvei khat Pasian maipha zongin Jesu mai hoihtaka na zonna in na nuntakna buppi hong laih zo ding hi. Na lampi hong khelsak ding hi. Na dinmun hong laihsak ding hi. Suangheng kawma a bucip kuama theikhak lo mi khat pen pulpit tungah, halleluiah, laibu minthangte tungah, Pasian nasepna a lawhcingte min kigelhna sungah na min hong gelhsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong it zaw ning Topa, hong it zaw ning ci ding hi hang. Nidang leitung nopna ka lunggulh pen tu-in kong deih nangmah a hoih pha pen Jesu hoihna tel ding hi hang. Lamakaite in ah hong makaihsak uh henla, hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning ci-in, suangheng kawma vasa bangin nang na bu hi. Hong paikhia in ci hi. Na khangno nuntakna Topa in hong zang ding hi. Halleluiah. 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 Na innkuan nuntakna Topa in hong lamsang nuam hi. Topa a lungngaingaite Topa in thupha pia hi. Halleluiah. Halleluiah. I lawm Khuppi bang Kawl a nidang tuma kum tam lai sima ka zak a, hai phial inteh, a lungsim manpha lo ahi tam ci hong gen khat bang om ahi ve. A sumbawlpihte bang hangin Jesu ngai lua hi mawk ahi ve. Thu ngenngen. Tun tua a ci mite in ah leitung thupha zong amah a pha zo nawn lo tampi om hi. Jesu ngai lua mahmah, a hai lawh liang khop mah a Jesu a zongte nuntakna mah Topan thupha pia hi, ute naute. Halleluiah. Jesu na daipih ngamna zahzah mah aman hong daipih ngam ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ken khuata mi tawm cikcikte mai-ah Jesu ka daipih lel ngam a, ahi hangin Jesu in pen tu-in ah gamdangte mai-ah zong hong daipih ngam mawk hi. Ute naute, Bombay ah Doctor Mungpute in hong samin ka va pai leh Bollywood pai nuam ing ei ci pah lel kai vikin. Ka late Zosian zaina Bollywood a pai ding ka cih leh ka laisaisia, tua tak bangci pai theih mawk ding hia ci. Thu na ngen uh, Pasian in kei a ding lampi hong hong ding hi ci. Aman a naseppihte a na dot leh menta a sep khitte tapidaw suak in ah, mekuang a lui leh vuanzi a ngah khat om in, no tapidawte Bombay ah. Tua pa pen hopih leng kingah kha ding hi ci-in na hopih uh. A mi hong lak un ci pah tua pan zong. Kei zong ka kamphen ding Doctor Ruati tawh ka ni ua va pai theuthau. Mi kei lo ngal letsong puak lo khat zong om lo. Kei pen khuata pana ka hangin khuapi dan, ulian dan cih bang thei ngei se lo kai cia, Jesu bek keng. Ka lawmten letsong lianpipi kengin tansi kei. A ulianpa tawh kimu in ah thu pawlkhat hong dong. Bang dia nang pastor khat in tua Bollywood pai nuam ta dih na hiam ci. Ken biakna ka tampi zaih kai cia, no zaihna mu leng tampi phatuam ding hi ka cih leh, Tua hi leh kiteel kik teh kiteel ding nai-in thu ngetsak in ci mawk ahi ve. India te vuanzi khat thungetsakna khuan ngah ka hi ve ken. A ngah mahmah ding deih ka hih ciang ei pau a ngetsak ngiat hi lai ka hi ve. Hoih taka thu va ngetsak. Tuate aman a phung meng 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 in ka la Zosian a zaih ciang uh a director pi khat hong sapsak ahi ve. Tua pa tawh ka pai uh leh gei bang tam pha lua kisa. Amah mi minthang mahmah ahih ciang a palikte in gei hong hon ziahziah. A sungah va lut in tun ka paipih nu ka kamphen nu in ah lai hong khak in, Sia Khup aw, nang a dia Pasian vaihawm pen lamdang hi, kei bang a Bombay a teng ka hi hang a tua khawng pen kipai zo dek lo in tun TV ka et ciang a i paina mun teng hong suaksuak ahih ciang a ka tate kiang, hih takah zong Sia Khup tawh pai kha ka hi ve vua, hih tak zong pai kha ka hi ve vua kici hi ci ahi ve. Ute naute, mualtung khat ah Jesu it lua mahmah a kap ngeungeu a Jesu ka daipihna lel pen tua Jesu in kei phatan dia kilawm lo pipi, gamdangte, uliante khawng tawh hong kimusak in a lutung khawng khut hong ngasak lel ahi ve. Ka pai nopna munte ka pai theihna ding lampi hong honsak mawk ahi ve ute naute. A bucipna nuntakna, na min gen lecin kithei lo, na pa gen lecin zong kithei nai lo, na pu gen lecin kithei lo, tetek zah a minthang lo na nuntakna pen suangheng kawma a bucip vasa tawh kibang teh ci hi. Ahi hangin i Topa Jesu in hong pusuak khia in ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang tawh ngia man ding hi hang ci mawk hi. Lenggahuan, Pasian lenggahuan a susiang ngiate man ding hi hang, ngaihno hong pai in ci hi. Na lianpipi sem nadingin na nuntakna hong zat sawm hi. Halleluiah. Na lianpipite sem nadingin hih a bucip suangheng kawma a om na nuntakna Jesu in hong zang ding hi. Na dang khempeuh sang Jesu hong it zaw ing ci ding hi hang. Na it zaw ngam zahzah na nuntakna Topa in hong lamto ding hi. Hong it zaw ning Topa, hong it zaw ning.